Ikaapat nga bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag subong man sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpapangalagad sa nga paratuntunan na Bombo Hanay Big Time. Sabong nga aga manging kaupo ng inyong si Bombo Erdin Bayonita. Upta na kita hasta alas 9 media ang atak na sabong aga. Sugdalong nga sa inyo sa nga dalagkong mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa luwas ang pong sila sabong mga balita sa batag sa inampang kag balita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubig ko nga mangin sentro sa nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang Holy Month sa Ramadan magasugod na buwas nga adlaw Abril 3 base man na diri sa ginapagwa nga announcement sa Grand Mufti of the Bangsamoro. Kaya temo ni ginaulat-ulatan nila Banwa ang ining moon sighting. Kag officially buwas sa Abril 3 magasugod ang ining Holy Islamic Month of Ramadan para sa ato ng mga Muslim brothers and sisters. Balikan nato na karon ng announcement sa Executive Director sa Bangsamoro Darul Ifta, Sheikh Abu Haraira Udasan. Kag-check pa nato ng mga Muslim community diri sa Maya Syudad sa Bacolod sa paggalibot sa patrol with the Bombo of Franz Andrew Burgos. Sa iba na pang mga balita lokal, ginapahayag leader kag misissining leader sang New People's Army ang patay kasunod sa engkwentro kahapon dira sa Maya Syudad sa Himamaylan batok sa mga soldado. Titalikdan lagad nga semana, duwa mga nagkalamatay dira sa may barangay Karabalan, Himamaylan. Kahapon may naglunta naman ang engkwentro batok sa mga miyembro sang 94th Infantry Battalion. I-check na karon sa report with Bombo Carla May Defensor. By the way, bantayan ninyo dugay-dugay ang ato sa nga one-on-one interview with the Senator and Presidential Candidate Manny Pacquiao. Kasama po natin ngayon ang mga plano niya para sa ato sa nga pungsod kaya kahapon nagbisita diri si Senador Manny Pacquiao sa ato sa Maya Syudad sa Bacolod. Sabong nga aga nagalupad naman ini padulong sa Maya Syudad sa Dumaguete. Si Senador Manny Pacquiao game ganaya perme mag-extra sang extra naton diri sa Bombo Radio Philippines. Ibantayan ninyo karon ay labi na sa mga nagaidologi na dira kag syempre. Iso naman nga bisa aton way nakakilala kay Senador Manny Pacquiao. Sa mga balita national, pahalin na sa Smartmatic ang ilang empleyado nga na-involved diri Banwa sa ginalegar nga security breach sa vote counting machine. Ang mga kotoran nato hindi nagibana sini mabudlayan na Banwa sa pagpangita sa mga presinto kaya gin-activate na sa COMELEC kag Department of Information and Communications Technology ang online precinct finder para sa eleksyon sa Mayo 9. Speaking gyapon sa eleksyon, ginalantaw sa mga analyst ang medyo ulihin nagibana ang mga inadlaw siguro antay sa eleksyon sa Mayo 9 nga mag-endorso si President Rodrigo Duterte sang presidential candidate. Kaya siling niya nagligad ang adlaw nagapabilin na ko yung neutral. Wala pa ko yung sang ginasuportahan nga presidential candidate. Samtang subong eleksyon or basta tiyempo eleksyon na gani at hinagatuluhaw na mga kontrobersiya ka mga isyu, no? Kakay nagid lamang sining nasukot sa pamilya Marcos. Karon nagsabat naman ang utod ni anay Senador Bongbong Marcos nga si Senador Amy Marcos sila niya tinga ang subong lang inaabigin buksan inaabig bangod sa ngalan ng ginsang politika. Nisiling nga rin ni Manila Mayor Isko Moreno ay hindi obligasyon yun na yung bayaran. Hindi ini sa ngalan sang politika. Samtang nagpahayag kahapon ng palasyo sa Malacanang Banwa
madeklarar na ang new normal antas sang pagkatakop sang termino ni President Rodrigo Duterte. Amo ni na ginabantayan nato no, in fact nahidlaw na katayang sang fashion nato niyang away sang face mask. Di bala, nahidlaw na katan sa aton fashion nga wala sang face mask. Although, diba, yung mga nagani ko nagasuksok kita face mask, at least yung iban sa mga virus way nagasulod sa ato na yung alawas. Pero, tidali, nagman lang gani siguro, tiway na bagiman sang COVID. Sa balita international, nagpanginwala karon ng Ukraine banwa nga sila ang nagatake sining oil depot sang Russia. And mayara na sang pila ka mga report banwa nga may mga chopper sabi dito sang Ukrainian forces nga nagpasigabong sining oil depot. Ang US State Department nagkapasalig nga magapalayo na sila sa paghatag sang suporta sa Ukraine. And why man gid nila ginadoso diri banwa nga dapat matigayon na gid ang ining negosasyon. Kangay na gid lamang sang ceasefire sa tunga sang Ukraine kag sang Russian government. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. 9 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Kasunod sa ning moon sighting activity nga ginapatigayon sa mga Muslim brothers and sisters sa naton, gina-anunsyara kagabi sang Grand Mufti of the Bangsamoro nga ang Holy Islamic Month of Ramadan o kanining pag-fasting sa mga Muslim banwa sa sulod sang isa ka bulan bilang kabahin sa ilang 5 pillars of Islam ang magasugod buwas Domingo, Abril 3. Si Sheikh Abu Huraira Udasan nga siya man ang Executive Director sang Bangsamoro Darul Ifta ang nag-announce sinil live kagabi sa Facebook. Sunod man na sining gin-performa nila nga traditional nga moon sighting activity. Although dito sa may Saudi Arabia, kay nasa nga kagahon oras diri sa aton sa Pilipinas, mayara ya sang ining nakita na nila dito. But tiyamo ni ginasunod na nato na diri sa Pilipinas ang announcement sang Bangsamoro community. Siling niya diri, officially, siya ang mayara sang otoridad nga mag-anunsyar nga ang first day of fasting para sa holy month of Ramadan magasugod buwas Abril 3 banwa. So, ini ang nagpatigayon na sila dira sang spiritual reflection pagi diri sa pagpangamuyo, pagpuasa halin sang nagbutlak ang adlaw, asa naman magatunod ang adlaw kag pag-abstain nila sa iban pang mga sinful behavior. So magatakop naman ang bulan sang Ramadan sa Idil Fitr nga isa man ka-holiday diri sa ato na sa may pungsod Pilipinas. Balik-balikan na nato na banwa ang announcement sang Executive Director sang Bangsamoro Darul Ifta, Sheikh Abu Huraira Udasan. By virtue of the authority vested in me as Bangsamoro Mufti, I hereby announce that the first fasting day of Ramadan will be on Sunday, April 3, 2022. I repeat, by virtue of the authority vested in me as Bangsamoro Mufti, I hereby announce that the first fasting day of Ramadan will be on Sunday, April 3, 2022. Imagine tanong ko. Sabab, kanong authority ay inanggay sa aki bilang mufti no Bangsamoro. Ay pag-announce ko ba niya, paputukoan ko sa kanutanan. Iya paganay agay akapugpuasa kanuwalo no Ramadan na gay na akad April 3, 2022. Darumanan ko.
Okay, Sa si Sheikh Abu Huraira Uda sa Banwa, ang Executive Director sa Bangsamoro Darul Ifta. Amo ni nga ginabasehan nato na para sa ilaban official announcement sa paggasugod sa Ramadan, diri sa or paggasugod sa Ramadan. So, syempre diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, the province of Negros Occidental, and sa iban nga parte sa Pilipinas sa Banwa, sila ang mag-ululupod ka magasugod na sa fasting buwas kasunod sining pagkakita sa first crescent moon kagabi. Ang area naman sa Mindanao, kamo na ning isa sa mga gidalauman Manila nga why naman nagid sa mga istrikto gidabing mga health protocol. Kaya te subong nga kalabanan yara nagiman sa idalo sa alert level 1 Banwa. Si Alem na Said Ahmad Basher ang isa ka cleric man nga nabasa sa Mayan National Capital Region. Sila niya tinakita ko ang crescent moon or lati bala gamit ang teleskopyo sa moon sighting activities sa Manila Bay. Ang Manila Bay moon sighting was said to have been organized in cooperation with the Imam Council of the Philippines, kaga National Commission on Muslim Filipinos National Capital Region. Sa Cotabato City, si Mufti Abu Huraira Odasan, amo ning pabati naton sa inyo Banwa, nag-announce siya alas 8:05 kagabi, Abril 1, nga ang fasting sang masobra 6 or 4 ka milyon ka mga Muslim sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao magasugod or buwasa nga adlaw sang Domingo. Kasunod man, gaway nila nakita ang ining first visible crescent moon kasunod sang new moon. Te silingan niya diri may raman kami abiya sang vantage point bala sa city to watch for the moon, but tikalabanan na diri nga mga Muslim they failed to see sang crescent moon Banwa. Tigin sunod naman lang ini Banwa sa National Commission on Muslim Filipinos ang announcement ni Udasano kanang sining declaration through Secretary Giling Mamundyong. Secretary Giling Mamundyong ang tiglicom sa National Commission on Muslim Filipinos. Kaysang tinalikdan na pang mga tinuig ang Muslim Filipinos ang nagasugod sa fasting sa nagkalain-lain sa mga petsa. Sa subong nga tuig, depende ina Banwa sining local clerics kung magdeklarar sila sang announcement o kung magapagwa sila sang declaration. So, amo ni ang ginpagwa kagabi nga announcement sang Bangsamoro na ang Ramadan na magasugod buwas. Although una ni na siya nagwa nga ang Ramadan pati gayon noon Abril 2. However, kay tiginapatigayon ni mga moon sighting activity, ang Ramadan na magasugod officially buwas nga adlaw. This is among the 5 pillars of Islam kag ginahatag o kag ginapatigayon para sa mga able-bodied bala nga mga Muslim o kung makasarang sila nga magapatigayon sang fasting. So mag-fast sila every day for about 30 days by eating before dawn. Makaon sila dapat antes magbutla kang adlaw and antes magpamanagbanag bala. Antes magpamanagbanag. Favorite word na nato ng magpamanagbanag, no? So before dawn, dapat makakaon na sila and then hindi sila makakaon hasta na sa pagtunod naman sang adlaw. They would skip food, liquid, kagiban pa ang mga bodily desires, kaangay sang sexual intercourse. Gidalauman man sila nga mag-perform sang mandatory 5 times a day prayer kag ang supplementary prayers kon sila ang able sini along with reciting verses from the Quran. And then makakaon naman na sila liwat pagkagabi na naman o kung pagkakasisid mo na bala pagkatunod sang adlaw. I-check nato ng Muslim community
diri sa may syudad sang Bacolod, Banwa. Kaya timapila kita ka mga Islamic centers diri sa syudad ang nahantang dira sa area sang Barangay Mansilingan, and you also have diri sa may Barangay 31. With Bombo Franz Andrew Burgos, Bombo Andrew sa report. Kamin. Bomberlane sa subong ning tigo naman no, kita naman din ang ang ato nga makuturan silibsar naman. Sa unang adlaw sa Ramadan Bomberlane nga ginasiling ni dati amo ni siya ang isa siyam nga bulan sa Islamic calendar no ang pagsugod ni Bomberlane sa Ramadan. Na kung sa naton na ma-witness gid kag makitaan man ang pila ni ka mga pag-observe para sa aton nga makuturan nga mga Muslim, especially diri sa Muslim community sa Pungsod Pilipinas, Bomberlane. No nga worldwide is actually no nga pag-obserbar sang mga kauturan nato Muslim sa bulan sang Ramadan o kung ginatawag ni Bomberlane nga fasting no. So diri naton mahibaluan nato no nga ang ini nga pagsugod sang selebrasyon sang Ramadan ang ilalagay kita na din Bomberlane sa kinabuhat is ang pagpangamuyo o kung ng prayer, ang reflection sa komunidad Bomberlane. So muna kinakomemorar nila no kag ginadumdum Bomberlane ang first revelation no ni Muhammad Bomberlane nga mo kinapasili naton balang ang ilan nga kinatukuhan gid Bomberlane no sa kaya ang ilan nga Dios nga mo si Allah Bomberlane nga gahatag sila mismo sa respeto no kag pag celebrar sa kini nga importante man nga mga inadlaw para sa atong mga kulturang Muslim Bomberlane. So ti ang ini nga observation o pa nga muna kapag celebrar Bomberlane is annual, which is yearly sa Bomberlane o kung nakadatuig ni no sa dumduman naton nga ang napag-celebrar sa Ramadan after 29 to 30 days Bomberlane ano ni sila dayon no magabalik naman sila sa sila ni nga normal man nga mga pagpatigayon mas ang ilabi nga mga normal nga pagpangabuhi after sa Ramadan. Kaya Bomberlane ang pag-start sa Ramadan ang first appearance o kung first sighting sa ginatawag nga crescent moon Bomberlane. So dira sila maghahatag sa schedule o kung saan no man nila pagasiguron ang natawag nga pag-celebrar sang Ramadan. Bomberlane na sa aton nga pagpakig-angot man sa imam no sa Bacolod Muslim community diri sa aton especially sa syudad. No kung saan no kita ni diri Bomberlane ang ilan nga celebration sa aton nga pagpakig-angot kay Munib Kali nga puning imam diri Bomberlane sa nga o na Muslim community sa Bacolod. Buwas nga adlaw, no? Buwas nga adlaw ang ilan nga pag-celebrar sa first day sa Ramadan. No kay because nga kagabi sa ibang nga parte sa kalibutan Bomberlane it's because guro nagabari guro wala sa oras bala. No kay because nga ang pila ka mga areas diri sa aton sa may Middle East sa bahin. So may difference sagid sa time zone, no? So ang pag-celebrar sa Ramadan, sige na i-generalize na lang ko nila Bomberlane ko na sa tanan na lang para mag-isa ang pagdululungan sa celebration o kung ng entrada sa sining ilan event Bomberlane o ilan nga do kapistahan man. So buwas si Abril Crest Bomberlane amo ning first day sa Ramadan. So diri naton gipakikangutan ang imam sa Muslim community ni si Munib Kali kung ano ni Bomberlane ang ilang pag-celebrar no. So kaangay man ko na sa mga Catholic naton mga kulturan. For example, Bomberlane sa kay Virgin Mary kung paano ni pagkasuguran ng ang kadlawan ni Virgin Mary no o ni Virgin Maria. So same man ko Bomberlane So ang pagpati lang sa Muslim and Catholic so hindi man ko na Bomberlane maglayong tradition galing kilalain lang ang mga JCs o na mga ginatuuhan Bomberlane. So naga-vary diyan no sa kada religion kagang ilan ng celebration ano man sa Bomberlane no ano sila in terms sa schedule gid no o kung sa kinadlaw o kung sa ilan nga pagbantay kung saan gid man magasugod kag magatakop ang ini nga celebration but sa pag dumdum mismo ni Munib Kali ang imam diri sa Bacolod Bomberlane nga makauturan man nato mga Muslim may super bilang imam sa leader Bomberlane kag sa man mismo nagahatag sang pasinyaton di sa mga pagpanumduman no sa mga kaupdanan kag sa mga kulturan nga Muslim diri sa Bacolod nga dapat mangin okay gid no. Ano pala Bomberlane nga na dapat ang imong nga pagtuo bla hindi mo man pagkwestiyonon o kung ang imong batasan bilang isa ka individual kag bilang isa ka tumuluo or Muslim
hindi mo kita mo burling pag ano lang pala no, kasapayan ng immunity nga mga pagpati. Because bilang ikaw isa ka Muslim mo burling may mga bulwaton na silang masiling na lang may mga pagkabalaan man mo burling. Kaya isa pa do ka sagrado gid para sa ila. We know ang culture sa Muslim mo burling, it's very sacred gid para sa ila. Basta magabot ang adlaw sang o selebrasyon sa Ramadan, no? So ang siyaning nga pagpanilag Kung madali sa Muslim kaysa mo burling. mga do wrong notion lang naton bala sa mga Muslim Yes. mabamwandro, Mm, ating iba na dira inang mga extremist bala, no? correct. But they are peace-loving people and ganasunod gani nila kung ano ang pillars of Islam. So, dere, kung makasarang ka man lang ya, so naga-fasting gid sila. Yes, correct yun. Correct yun mo morning, no, na maybe boss, pag-start yun sa Ramadan, start man sa fasting, prayer, and everything mo for lending ilagi nga kinaandan basta magsulod na ang adlaw sa Ramadan. Kag nagdugang pag itong morning simulit kali bala, nung imam nga hindi ginagtanan, no? Kaya naabot sa mga Muslim, mapakatoliko man da, o kung mapaano man da din nga relihiyon, as long as mong Berlin ang kalinutang kalibutan, no? Ma-maintain na nag-ibo Berlin, no? Kaya para sila ya, hindi pa sila gusto kinagamo, no? Kadikot na pangalan, o kung ang tinaga ka Muslim, hindi medyo naman sahan, because sa mga sila ni ka mga extremist group, mong Berlin, as na-mention mo, o kung ma-consider ka mga terorista, pada mga pagpati sa sila mong Berlin, not related to religion, o kung ginatawag ng Islam, no? Itong kalabanan nila pong boarding ka member sa mga extremist group, dati kasiling nga wala sila ginatawag na religion, or they are not member, o kung na hindi sila tumuluko ni Allah. Pero ang lingwahe pong boarding, iya ginamit po ang mga Muslim, no? So muna nga nagka-misinterpret ang iba na itong mga kultura Muslim, na ba si mga terorista, o kung mga extremist, kag kung ano pag kita po din ng mga malaking impresyon tuhoy sa sining nga mga religion. Bumberlin kag nagsiling monikali yang parang sila Bumberlin ang celebration sa Ramadan is very holy kag sagrado gid amo ning celebration Bumberlin. Sige. Yes, Bumberlin no, ato man nga pamatian ang imam sa Bacolod Muslim Community ni Simone Sal. Sa buwas, itipuan ko ang pagsugod yan. Manda na kadalisa mo na kay basi kung Okay, so paano yun sir basihan ng pagsugod ng Ramadan, sir? Oo, bali siya buwas, magsugod na buwas, amo nang pagsugod sang paggutumay na. Pero, Brad, ang ginatawag ni nga Ramadan, hindi man kami ang kampiyon dahil siyang siling nga mag-Ramadan. Ang kampiyon siyang pag-Ramadan niya, si Virgin Mary nga ginatawag sa aton. Kay kabalo ka, ang istorya ka Maria, mag-Ramadan siya, bilog na tuig yung Ramadan siya, except sang ara sa iya ang bisita nga 3 ka adlaw, o kung magabot ang Eid al-Fitr kag Eid al-Adha, amo na ang pag-Ramadan ni Virgin Mary. Bilog na tuig yung Ramadan na siya. Pero kami do isa ka tuig niya, isa lang ka bulan. Pero si Virgin Mary bilog na tuig yung Ramadan na niya. So, sir, ano ning, ang in terms sa tradisyon sa buong sang Ramadan, kamusta, sir? May mga pagbago ka mo, sir? Amo mangyapon, sir, ang panda, ang sing Ramadan da, gusto may mangyapon. Oo. O galing dahil medyo masakit-sakit subong, kabalo mga sang panimpo subong, o kung anong kwanta subong nga daw pangdimit, so masakit-sakit nandiyan mo, hindi ka pang tamayo pangabuyan. So, sir, ano ning inyo, mga celebration, sir? Magsugod ng Ramadan, sir? Ano naman celebration, da wala man da ang celebration gidya, kundi ang ginakawa naman niya, magsimba gidya sang Ginoo. Kung paano kami makatipon sang pagsimba sang Ginoo, adlaw-adlaw o kung gabi. Ang Muslim community, subong sir, diri sa Bacolod. So, okay man na sila tanan. Way man na sa medyo mabukat gid nga problema do. Okay man ang problema ta diri sa mga pumuloy sa Bacolod, sang mga kabrothers naton nga mga Muslim. Wala inshallah wala siyang dako gid nga problema. Mayra gid sa mga problema pero Diyos lang gagmay lang nga problema. So, ang misay ko sa mga kabrothers naton sa Bacolod diri sa Bacolod, magkuan lang ta magsimba ta perme adlaw-adlaw kay Allah kag mga moyo ta nga kita ang pwede kita ang
paagyan sa pagkadula sang ini nga problema naton nga dako sa bilog kalibutan sang pagwa sang COVID-19 kani madula na sa mga dali nga mga panimpo para madulaan sang problema ang mga tao diri sa bilog kalibutan. Mhm. Overlay. 5 times a day sila magapangamuyo bumuandro. Subong nga kadamo gyud ato sa mga problema nga nagakalatabo sa bilog nga kalibutan, just like kining Ukraine-Russia tension. Ang tanan na kalabanan ng mga pungso dalabi na sa mga naga-import bala Bobo France sang gatong. Correct. Tiwag gid sang siling nga way naga-suffer sining pagasaka sang presyo sang diesel kag gasolina. Ang resulta saka manangaton nga mga balaklon. Amo na Okay. siling subong do kaiwat gid sang kwarta kag kabudlay bala sang palangabuhian. Yes, para kay bombarding, no? So, ang ato ng mga kauturan, galing ang mga Muslims, dali sa ato matri bombarding na pag-lit, madala sa ina areas, dali sa may barangay 31, kag mismo sa bahay na sa naman sa Lingan. Mm. So, pag bombarding, makitaan man din natin kung paano sila di ano rin silang pangabuhin pala, no? May mga ano rin sa bombarding, may mga tradisyon sila daan, like sa atin, bilang mga Katolik, or mga monitoring sa atin na pagtuuman, may mga kanya-kanya, makitabi ka mga nilipupuli, mga ritual bala, no? Mm. Yara pa rin sa mga ritual na related sa Islamic community, Islamic religion bombarding. Mhm. No? So, adriya sa atin sa Bacolod, di man natin nila to sa dinahin nga may araban nga pigado, no? May araban din nga may araban bombarding ka mga membro sa Islamic community. Negosyante. Mga negosyante laban bombarding, dili subong sa atin, no, halos ginadominar rin sa mga Muslim community diri ang businesses diri sa Bacolod, no? Mm. So, sa pila diri ka mga mall, makibaluan mo gid, no? Na ginapanagihan sa pila ni ka mga Muslim na ito mga kulturan ang nasiling ng mga negosyo po boarding, no? So, Correct. mungkin na, doon sa iman rin sa atin sa mga Chinese, no? Nga mga Filipino Chinese, na doon sila nag-ribong boarding at nag-painit-indig in terms sa business, diri sa siyudad sa Bacolod, kay Bacolod, highly urbanized city. So, tanan nga mga ethnic Bomberlin, no? Mga, nga mga tribo diri sa ato, may tribo diri sa kung sa pa, no? Kita diri sa Negros, sa Bacolod, manghiligan doon, sila mga Muslim, mga Bisaya, no? Ang Muslim dati, mix man na sila ni mga language Bomberlin, Bisaya man, may hiligay doon, or Tagalog, sa dito Bomberlin. Sa other parts man sila sa puso nagahalin, pero galing diri sila ba nakakita sa ilang kumpara sila Bomberlin, ito okay na diri sila, no? Diri sa Bacolod, kay good for investment in terms of business, ang syudad sa Bacolod. So, Bomberlin ato mga kultura diri ka mga Muslim, dito nakitaan Manila, diri ang sila sa basang ilaman yung problema, basta negosyong pag-istoryahan, Bomberlin. Medyo dako-dako man ang mosque nila dira, no? Bomandro. Yes, actually, Bomberlin, ang ginatawag ni siya mo ni sa Masjid Abu Bakar Al-Siddiq, Okay. no? Ang sabay barangay 31 di sa Bomberlin, pero may labos sa amo ni mo sa piyak pag mo sa Bomberlin. Mm. Pero dodro amo ni sang sa pinakadako madri sa Bacolod, no, ang Masjid Abu Bakar Al-Siddiq nga mosque Bomberlin. Nakalili kita diri ya. So bilang kita Bomberlin nga dumamaguhan Amoning kita daw pagsulod sa yellow ila green, nga no? Bomberlin. Amoning daw yellow green sa likod mo. Yes, correct. No, opo ni siya. Kaya sang nagligas na to gani Bomberlin kapag takop sang Ramadan. No, nakatry kita di sulod pero galing siyempre sa ilan nga culture bala Bomberlin. Alay ka sa ato niya nga every time magsulod kita di sa mga holy infrastructure kagay sa simbahan or sa Muslim mga mosque. Sa ato niya magsulod kita sa simbahan no, need na kita Bomberlin magubas ng sapatos. Correct. Or tinigil dira. Diri sila Bomberlin kung pwede mo maling nga makuba o kung kasi mga sinila sagwa pa lang sa entrance o kung sapatos, sakto mo na lagi diyang adaan. No? Kaya para sila sagrado ini. Correct. Kadang holy place or ang amuling mga lugar na Bomberlin. Di dapat ma-maintain kita cleanliness pala katilon kaya para sila ano gin mo no sagrado gini para sila dapat ang holy place hindi siya Bomberlin mahispuan kaya because nga ang katinuod kinamidinar o sa mga subiliba diri Bomberlin nagatinigil kita na no? So respeto gid kita masunod kita kung anong ilang kultura dahil sa magsunod sa ilan ng mga holy mga buildings kaya ay sa ilaman nga mosque Bomberlin.
Pero subong way patawo yan, no, Bumandro? Yes, correct. Nag-iibig kita kini Bumberlin. Si Basti pa lang bala may mga nagasulod na dire. Oo. Para magpangamuyo. So, sa Bumberlin wala pa no. Wala lang idugay ganito nagbukas ang pertahan sa entrance dire bala no. May abi na to may mga nagsusulod. Pero nakalibig kita kay na Bumberlin so far wala pa. Basti was no. May mga specific time na sa Bumberlin kung anong gate man oras ang ilaning kapag start sa pagpangamuyo sa unang adlaw sa Ramadan Bumberlin. Anyway, ang iba na dira nagapangamuyo man lang sa balay nila mo, no? Bobo Correct. Franz. So, Kaya 5 sila, times. 5 times or more gid sila gani. Correct yan. Kung ano sa blabong boarding sa girl ba lang masabat ang ilang prayer. Oo. So kapilan sila magpangamuyo, no? Kapilan sila magload sa ilang ang mat na katawag sa bombarding, no? Prayer mat nila. Nadra na sila nagaluhod kag magapangamuyo pila ka beses sa kadlaw. No, para ma-address man sang niala ang ilang mga problema kag ang mga challenge nga pangatubang nila adlaw bombarding. Okay. Thank you, Gade, Bobo Franz. Yes, bombarding, no? Kag live diri sa Barangay 31 in Bobo France sa Burgos para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat takaya, Bobo Franz, Andaburgo, sa Direkta dira sa may Islamic Center sa Barangay 31. Magasugod na buwan sining Holy Month of Ramadan para sa mga Muslim. Kag magatapos ini, that is isa man ganing ka-holiday diri sa may Pilipinas after 1 month ang Idil Fitr. 34 minutos sa nakaligad sa takna nga sa 8 sa aga. Pagbalik naton, mabatian ninyo ang one-on-one interview sa Bombo Radio Bacolod kay Senator Manny Pacquiao, isa man sa mga nagapadalaga na bilang presidente. Bombo Radio Bacolod. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa Radyo Bacolod. Paradyo 48 minutos na nakaligad sa atak na ang alas 8 sa aga. Pabalikan na diri sa pagkapangalagad sa nga palatuntunan na bomboharay big time. Amo na ni subong ang isa sa mga ginasakuan na siyempre sa mga Pilipino kag sa mga kandidato. Sa mga kandidato ti ang pagplastar sa ilang plataporma di gobyerno. Kadungan na sa nagailapit ang eleksyon sa Mayo 9. Kag sa mga botante naman ang pagkilala nila, ang pagkilatis sa character, behavior, kag plataporma di gobyerno sa mga kandidato. Tipila naman ka mga presidential candidates na nagbisita diri sa aton sa mga syudad sa Bacolod. Mansig plastar kung ano ang ilang mga programa, ano ang kabahin sa ilang platform of government. Kahapon, ari diri si 8th Division World Champion kag nagaretiro na sa patagas sa boxing, our Senator. Agisama na sa mga presidential candidates, Senator Manny Pacquiao. Opo na siyempre ang sining tiayon na si Mama Jinky Pacquiao. Kag sa mga area nga ko na din magabisita, si Pacquiao makita man ninyo ang sining misis. Ang Bombo Radyo Bacolod, nakalipay na to ng makangko na sa kahigayon na to have a one-on-one interview with Senator Manny Pacquiao. Yaring yung alagad kaga si Senator Manny Pacquiao. Kasama po natin ngayong umaga yung nagbibisita dito po sa Bacolod, our 8th Division World Champion and Presidential Candidate, Senator Manny Pacquiao. Senator, welcome po sa City of Smiles. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga din naman at maraming salamat sa pagkakataong ito na mabigyan nyo ng interview. Marami yung nagtatanong, sir, bakit palagi daw kayong naka-blue, Senator? Favorite ko yung blue color. Like sky is blue. Pero yung dapat yung lahat ng kulay ng watawat natin andun sa isinusuot po ninyo. Blue. Ang kulay ko talaga, blue, red, white. Kaso lang may nagsusuot ng red. May nagsusuot ng white. So blue na lang sa akin. So blue na lang po sa inyo. Nung bata po ba kayo, sir, naisip ninyo na minsan ay tatakbo kayo bilang presidente? Hindi. Galing na talaga ako sa hirap eh. Nagsisi nga ako bakit ako napasok dito sa politika na to. Masalimuot talagang sinisira yung pangalan mo kahit wala kang ginagawang masama. Pero nandito na ako. Na-realize ko na sino namang makipaglaban doon sa mga kasama kong naghihirap kung saan ako nanggaling. So ito yung way na maipaglaban ko sila na may Manny Pacquiao tumayo para sa kanila. Paano po kayo nag-ask ng permission sa pamilya ninyo, Senator? Nung in-explain ko sa kanila, umpisa ayaw nila, pero nung naintindihan nila na ang puso ko ay pagserbisyo sa bayan, suportado na nila ako. Okay naman po. In fact, ay sumasama talaga sa inyo si Ma'am Jinky kahit saan po kayo pumunta. Tama. Yung kanina, parang marami na yung mga natanggap ninyo na yung mga request para dun sa housing pagpunta ninyo dito sa Bacolod. Oo. Marami rin. Marami rin nag-apply nung pabahay forms natin. At siguro, marami din, hindi man lahat pabahay yun eh. Okay. Mayroon din doon marami yung hanap buhay. Importante kasi hanap buhay. Kung walang pagkain yung pamilya, paano makasurvive? Walang income. Ano talaga yung plano ninyo dun sa housing, Senator? Alam naman po namin na thousands na yung itinayo ninyo sa Mindanao, sir, para sa pabahay. Yung pamimigay ng pabahay,
ginagawa ko na yun bago pa ako napasok sa politika. Libo-libo na yung nabigay kong pabahay. Libre yan, kahit peso walang binabayaran yung mga pamilya. Ang ganda pa ng subdivision na ginagawa ko. Malapit sa city, malapit sa municipality. Lakarin lang, munisipyo na eh. So, prime lot talaga na ginagawa ko subdivision at libre binibigay ko sa kanila. At hindi ko gusto kong bigyan lahat, pero hindi ko makaya na sarili kong pera ang gagasusin. So, naisip ko dito sa panggobyerno, maraming pera ang gobyerno, bilyon-bilyon na pupunta lang sa korupsyon, nananakaw lang. Pagdating ng panahon, mabibigyan natin lahat ng pamilya ng sariling tahanan. Kasali dito yung mga nagre-renta lamang. Yan ang plano ko, pati yung mga nagre-renta na may trabaho pero nagre-renta sila dahil hindi makabili ng bahay, kasama yun sa kinukwenta kong plano. Kasi sir, this also reminds you nung naranasan mo nung bata po kayo. Oo, kasi yan pinagdaanan ko eh. Kumbaga, kung alam sana ng tao yung pinagdaanan ko na-experience ko matulog sa gilid sa kalye, na-experience ko na tubig lang inumin ko para pang palipas ng gutom, yun yung buhay ko na ayaw kong maranasan ng mga Pilipino, lalo na yung mga kababayan ko naghihirap. Yun talaga ang ko, sa totoo lang, pag may nakikita akong mahirap, nagugutom, lalo na yung mga natutulog sa kalye, parang dinudurog yung puso ko. Na gustong-gusto ko silang tulungan lahat. Pero siyempre, limited lang yung pera ko na dugo at pawis ang puhunan. Although tinutulong ko naman talaga, halos lahat ng laban ko, 50% nun, tinutulong ko talaga sa mga tao. Hindi ko lang ina-announce kasi bawal kasi sa paniniwala ko na kung anong ginawa ng kanan, hindi malaman ng kaliwa. O naobligado lang talaga akong i-announce ngayon yung mga ginawa ko dahil tumatakbo ako ng presidente, hinahanapan ako kung anong nagawa ko, ganyan. Sabi ko, yung sinasabi ko sa inyong hanap buhay, libreng pabahay, edukasyon, ginagawa ko na yun, matagal na. Ginagawa ko na yan eh. Hindi yan katulad ng mga politiko. Ito yung pag sinasabi ko, kinukontra ko yung kinukumpara ako sa ibang mga politiko. Pare-pareho lang yan sila. Ganun ang mga tao eh. Pare-pareho lang yan sila. Puro pangako. Para malaman nila, ang itong sinasabi ko, hindi ito pangako. Ginagawa ko na ito bago pa ako napasok. Yung mga politiko diyan, ilang eleksyon na ang lumipas, ang gaganda ng mga plataforma nila, lagi natin narinig, pangako. Pero bakit naghirap ang Pilipino? Bakit lumubog ang ating bansa sa kahirapan? So, puro lang sila pangako, pero walang gawa. Ako naman, ginagawa ko na bago ko pinangako. So, kakaiba naman yung sa akin. Millions yun, sir, Nako, hindi lang daang milyon yun, bilyon yun. Bilyon na po? Bilyon yun. Yung mga, ko. More than 1,000 na po yung pabahay ninyo? Yes, mga 2,000. 2,000 na. So, yung mga nakaka-avail nun, saan sila galing? Talagang sa pinakamahirap. Kasi ako kasi pag hindi ako halika kayo, magpapalista kayo kung wala kang bahay, hindi ganoon. Paano po sila pinipili? Yung gumagawa ko ng subdivision, ganoon, pabahay. Tapos sino-surprise visit ako. 'Di ba? May nakatira sa gilid ng ilog o ang bahay barong-barong lang, yung sako lang. Tinatanong ko sinasama ko eh. Pwede ba kayo sumama sa akin? Matatakot pa eh. Saan ka tayo pupunta? Hindi ko, may regalo lang po ako sa inyo. Punta rin, dinadala ko doon. Sabi ko, pumili na po kayo ng bahay ninyo. Sabi niya, naku, gano'n ang reaction eh. Naku, hindi ko kaya yan eh, wala kang pera. Kita mo pa bahay namin, sako nga lang yung tinulugan namin eh. Tapos pinapili mo ko ng bahay, hindi namin kaya, wala kang pera pambayad. Sabi ko, Nang, libre yan kahit piso wala kang babayaran, pumili ka na. Sa inyo na yan. Fully furnished na po yung bahay, sir? Bibilihan na lang nila ng gamit na lang kulang. Okay. Yun na lang. Pero tapos na talaga yung bahay. Kama na lang tsaka ang bilhin nila. Alam mo, makikita mo yung isang pamilya na nanginginig na hindi alam yung gagawin na tumutulo ang luha, umiiyak. Yung bang sasaya, o napapaiyak na nanginginig na nagpapasalamat. Sir, maraming salamat. Sabi ko, magtiwala lang po kayo sa Panginoon. Ang Panginoon,
mapagmahal, mapagbigay. Sabi ko ganun. Ngayon sir, kasi marami pa rin po yung mga nakatira yung mga squatters, yung mga informal settlers. Sa tingin niyo po ba kung walang corruption sa gobyerno, talagang makakaya ng gobyerno na magpatayo ng bahay para sa kanila? Alam mo, sa totoo lang, simple lang yung problema ng pabahay. Sa totoo lang, kung walang yung korupsyon. Ang korupsyon talaga siyang cancer ng bansa. Yan yung pumipigil para magkaroon ng development sa ating bansa. Economic growth and development, wala. Bagsak, pahirap ang bansa natin because of corruption. Kaya the only way na magkaroon tayo, kahit sinong mga genius dyan, ng mga magagaling na mga politiko, iharap sa akin. Hinahamon ko sila, iharap sa akin kung ano bang naging dahilan ng problema ng bansa natin. Ano naging punot dulo ng problema? Corruption. Kasi ang gaganda naman ng mga plano bakit hindi nagaganito ang pangyayari? Corruption lahat. Kaya walang ibang paraan kundi sugpuin ang corruption. Ba kasi wala nang matitira doon sa gobyerno? Pakulong ko lahat yan. Maraming mga magagaling, dedicated na mga bata ngayon na gusto magserbisyo. Gusto magserbisyo at umunlad ang bansa natin. Hindi yung magbibigay ng kahihiyan yung mga maniwala ka sa akin. Ako maging presidente, mangyayari yung history na hindi pa nangyayari sa buong mundo. Yun yung tinitingnan ko. Kasi sir, billions po yung nawawala. Malaki po yung utang ng gobyerno natin. Kaso lang, malaki din po yung nababawas. Alam mo ba ang nawawala sa gobyerno na pupunta sa korupsyon? Nasa 700 to 1 trillion a year. A year po? A year! Okay. 700 billion to 1 trillion a year ang nawawala na pupunta sa korupsyon. Can you imagine? Kalaking pera niya. Siguro tambak-tambak na yung ebidensya ninyo doon, documents ninyo. Yan sila. Kumbaga, malakas ang loob. Dahil, sinasabi siguro nila, contaminated naman ng korupsyon lahat ng politiko. Hindi walang magaganon kasi puro na may mga bahid ng korupsyon yan. Kahit po siya mayaman, ay nako, maniwala ka sa akin. Nakakatakot nga yung mayaman Hindi nagnanakaw ng milyon-milyon, bilyon-bilyon ang nakaw niyan Mas malaki pa. Oo, hindi magnanakaw ng milyon yan, bilyon-bilyon pang nanakawin yan. Kaya sa totoo lang, ang masakit pa noon, ito ang reality ng bansa natin. Ninanakaw niya na yung pera na bilyon-bilyon sa bansa natin. Buti kung dito sana din-deposito, dito ini-invest, makatulong sa ekonomiya, makatulong sa pagbigay ng trabaho, gumagalaw yung pera ng Pilipinas. Ang problema, ninanakaw na dito sa bansa natin, dinadala sa ibang bansa, doon nininegosyo. Doon sila naglalagay ng negosyo. May pinaparinggan po ba kayo, Senator? Kumbaga, ibang klase naman talaga. Nanakawan na ang gobyerno, nawalan pa ng pundo. So, walang gumagalaw na pera sa bansa natin. Hanggat walang gumagalaw, limited lang gumagalaw na pera sa bansa natin, ang tao maghihirap. Ganun. Baka yun po nga yung gusto nila, sir, na mas marami pa yung hihirap para sila yung mananatili doon na may kapangyarihan. Kaya nga, yung tinatawag natin, very alarming yung tinatawag natin yung Gini coefficient. Okay. Yung agwat ng mahirap at saka mayaman. Opo. Nasa boundary na tayo, nasa level na ng magkaroon ng revolusyon. Hindi malayo magkaroon ng revolusyon. Pagka naghirap palalo, pag tumaas palalo, magkakaroon tayo ng revolusyon. Napakamahal ng bilihin ngayon, Senator. I'm sure na ilang market na po yung nabisitahan. Yun nga ang yun ang problema ko dahil nagmahal at ang bilihin, ang sahod, hindi lumaki, tumaas. Correct. At bihira lang makakita ng trabaho, walang trabaho mahanap. Walang opportunity ba? Maniwala ka sa akin, ako maging presidente, talagang giginhawa ang bansa. Giginhawa ang sambayan ng Pilipino. Bakit? Palalakasin ko yung micro, small, medium enterprises para yun ang makapagbigay ng trabaho sa medium mga Pilipino. Hindi lang hindi lang libo, kundi milyong trabaho sa ating mga kababayan. Mag-invite tayo ng mga investor, yung mga mamumuhunan dito. Madali lang yan. Mag-invite ng mga investor sa ibang bansa. Ang dali-dali niyan. Ang dami kong mga kakilala. Pero ang problema kasi niyan, hindi yan enough to provide jobs sa ating mga kababayan.
Kasi ang unang mabigyan yan, yung mga college graduate, yung mga diploma. Opo. Ay marami sa atin, yung mga undergrad, high school graduate lang, o hindi pa nakapagtapos ng high school. Paano sila mabigyan ng trabaho? May pamilya din sila. Yun ang problema doon. Kaya palakasin natin yung micro, small, medium enterprises. Ang pinakamarami yung small, medium enterprises, kailangan palakasin yun para makapagbigay ng trabaho doon sa mga hindi nakapagtapos, o hindi kailangan ng diploma na trabaho. Kasi sir, kahit nga po yung graduate na, hirap pa rin Oh, sa pag-apply. Mayroon nga ako naging katulong, graduate ha? Graduate siya, pero katulong ang labas. Sabi ko, baka, hindi ka bagay dito dahil bakit katulong ang inaano mo? Sir, walang trabaho eh. Can you imagine, pinag-aral ka na magulang mo, tapos panglabas mo, pagpasok mo, maging katulong ka lang. Ganyan kahirap ang bansa natin. Sabi ko, naaawa talaga ako sa sitwasyon ng bansa natin. Sitwasyon ng mga kababayan natin na nagugutom at nahihirapan. Kaya sabi ko sa mga Pilipino na sa ating mga kababayan na pagbigyan nyo lang si Manny Pacquiao ng 6 na taon. 6 na taon man lang yan. Total, pinagbigyan nyo na yung mga tao na nagnanakaw dyan, 30 taon lumipas para nakawin yung kayamanan ng bansa. Pagbigyan nyo naman ako na 6 na taon lang para makita ninyo ang pagkakaiba nung 30 taon lumipas sa bansa natin at sa 6 na taon na pagsiservisyo ni Manny Pacquiao. Yun po ba yung pinagkaiba ninyo doon sa mga kandidato? Kasi sir, talaga kayo, sinusulong ninyo doon yung mga markets, nakikita talaga ninyo kung ano yung kahirapan. Yes. Ako, iba ang kampanya ko. Hindi ako para maghakot ng tao, mag-put up ng stage, maghakot ng tao, magbayad ako ng tao para pupunta doon sa rally. Kundi, ako mismo bababa sa tao, bababa doon sa mga mahihirap na sitwasyon. Inaalam ko yung mga problema nila. Kasi, yun ang gusto kong tulungan talaga. Sir, mahal po yung mga bilihin natin dito kasi yung agrikultura po natin, least po yung attention na ibinibigay ng gobyerno para sa kanila. Ano yung plano niyo po para sa farmers? Kailangan suportahan natin yung farmers kasi sila ang mga breadwinner ng ating bansa. Pahalagahan, suportahan financially, lahat mag-provide tayo ng mga equipment sa kanila, yung mga bagong technology ngayon. May bago na at siguraduhin natin na ang bibili ng palay nila ay yung gobyerno. At siguraduhin natin na ang bibili ng palay nila doon sa mataas na presyo, hindi doon sa binabarat sila. Kaso lang sir, merong smuggled vegetables daw. Paano po yun? Lahat. Okay, ito Pag sinasabi mong ekonomiya, ang pinagbabasihan natin ay GDP, di ba? Opo. Gross Domestic Product. Ang GDP na yan, may 4 na elements. Itong 4 na elements na ito, talaga makatulong sa bansa natin. Kung ekonomiya natin, yung consumption, investment, government spending, pang-4, yung net export. Di ba? Nandyan lahat Nandyan lahat yung pagpapalakas ng ating agrikultura, pagbibigay ng trabaho, yung investment, pagbibigay ng trabaho sa milyong-milyong mga Pilipino para lumago yung ekonomiya natin. Lahat kasama yan. And then yung pangatlo, yung government spending, na gumagastos tayo na wala sa direksyon. Ang daming binabudgetan. Tapos ang revenue income ng ating gobyerno, napakaliit. Ang gastos natin, napakalaki. Tapos yung mga ginagastosan dyan, walang direksyon, paiba-iba lang, ganyan lahat. So, yun yung sa government spending, kailangan maging conservative tayo sa paggastos ng budget ng pera ng bansa. Dahil hindi naman piniprint lang yan Opo. At hindi ninakaw ng gobyerno yan. Kailangan natin kitain at inutang pa natin yung iba dyan. Pang-4, yung tinatawag nating net export. Yung net export, kailangan mas malaki yung ini-export natin kaysa ini-import. Pumapasok. Nag-i-import tayo dahil may mga agreement tayo sa ibang bansa na agreement na mag-import tayo. Pero hindi talaga. Nag-i-import tayo because there's an agreement. Pero hindi tayo nag-i-import na dahil kulang tayo, dahil pangangailangan, shortage tayo. Hindi ganon. Dapat sobra-sobra tayo nag-i-export. Mas malaki yung ini-export natin.
Yun yung net export para magkatulong din kay kita ang bansa natin. Anong paraan? Palakasin natin lahat ng mga grower dito, lahat ng mga farmers natin, palakasin, suportahan. Lalo-lalo na sa rice. Di ba? Yan. Kasi ginagawang hanap buhay nga, sabi ko, ang dami nang yumaman diyan sa ang dami nang yumaman diyan sa bigas-bigas na yan. Paano po ninyo babayaran? Parusahan sila ng Panginoon. Paano po ninyo babayaran yung utang natin ngayon, Senator? Kung Yan. kayo po yung mananalo. Yan. Alam mo, labag ako sa pagpapangutang ng bansa natin. Para sa bill. Nangungutang ang bansa natin dahil sa gastusin natin, gastusin. Okay lang yung bill kasi mayroon namang okay ang bansa, hindi ko sinasabing talagang masama ang okay lang mangutang ang bansa natin kung may pinuput up na halimbawa may return siya, halimbawa road, return of investment. Yung kinutang mo, may balik ba? May kita ang ating gobyerno. Katulad, halimbawa, mangutang ang ating gobyerno kasi maglalagay ng additional supply, power supply. O di maganda kasi para marami mag-invest dito sa ating bansa. So, ibig sabihin, may babalik na income. Income. Pero kung nangutang ang ating bansa, dahil sa gastusin natin taon-taon, talaga naghihirap tayo. Mababaon tayo na mababaon sa utang. Yun ang pinakaano talaga. Dalawa ang source of income ng ating gobyerno. Yung tinatawag nating non-tax revenue income at saka tax revenue income. So, pag sinasabi mong non-tax revenue income, kasama yung mga GOCCs na yan, lahat na yan, ang problema, because of corruption, nawawala na itong income ng non-tax revenue. Itong non-tax revenue income nawawala na. Alam mo na, iambag nito, nasa mga 5 to 6% na lamang annually, per year. Pero sir, kung kayo po yung mananalong Pangulo, sa tingin niyo po ba, i-lessen dapat natin yung utang sa this year, for the whole 6 years, tapos i-lessen yung infrastructure na hindi naman po ganun pagkailangan para mabayaran po natin yung utang natin? Alam mo, ito, walang problema dyan sa infrastructure development. May pundo tayo dyan. Hindi naman kailangan. Hindi naman po yung income, sir. Kaya nga, yung budget ng bansa natin, talagang maraming spill out na not necessarily talaga na babudgetan mo. Okay lang yan, budgetan mo yung infrastructure development dahil yan ang kasama kasi yan sa economic growth and development. When you talk about economic growth and development, kasama yung infrastructure na yan. Hindi pwedeng hindi kasama yan. Yan yun. So, ang dami kasi mga ahinsa dyan na palubo ng palubo ang budget proposal. Pero lahat yun, kung reviewin mo lahat yan, mga nakatago lang ng mga budget ng useless ba, na control ng secretary para possible magamit nila for corruption. Tapos yung iba savings. Ganon. At the end of the year, yun parang hinahati-hati nila. Yes. Yan ang ano dyan. Ang daming mga problema. Dumadaan sa amin yung budget eh. No. Kami ang pinakahuling mag-review niyan eh. Sa tingin niyo po ba, sir, kailangan tayo i-overhaul yung gobyerno? Madaming dapat baguhin. Maraming dapat baguhin ang ating gobyerno na pagdating sa budget, kailangan maging conservative tayo. Reviewin natin lahat yan. At palakasin natin yung the only way na magkaroon tayo ng uunlad ang bansa natin at makabayad tayo sa utang. Palakasin natin yung revenue income. Now, when we talk about revenue income, hindi yan sa taxes lang lahat. Hindi lang taxes lahat yan. Doon tayo sa non-tax revenue income. Ayan. Ito, pagpalagay na natin. Alam mo kung hindi na privatize yung mga ibang company ng ating gobyerno, malaki sana may ambag. Okay. Yan, di ba? Katulad na lang ng Petron. Yan, isa na yan. Example ko na lang. Di ba? Water supply. Bakit na privatize yan? Alam mo ang dahilan yan? Nalulugi. Yan ang dahilan nila. Alam mo, tubig, malulugi ka. Binibili mo ba yung tubig? Pag umulan, iniipon lang natin yan sa dam. Iniipon natin yung tubig. Or baha na, sir.
Iniipon natin yan, gumagawa tayo ng dam para may tubig tayo na magamit. Pinaprocess natin, distribute natin sa mga tao. Gobyerno. Paano malugi ang tao gumagamit ng tubig araw-araw? Maligo, magsaing, lahat, umiinom. Paano malugi ang negosyo? Sa tingin malugi? Hindi lugi. Bakit bininta? Magkano ang income ng ating gobyerno na babalik din sa tao taon-taon? Di ba? Dapat maganda sana kung nagbabayad tayo ng kuryente, nagbabayad tayo ng tubig, napupunta sa gobyerno kasi alam natin na babalik din yan sa atin. Kasi babudget yan eh. Ilalagay sa budget yan eh. So, recycling lang. Yung recycle lang yung pera, yung pera mo na binayad mo sa gobyerno, ibabudget naman sa gobyerno sa'yo para pang development. Ganun lang. Ang problema, bayad tayo malaki, napakalaki, iyak-iyak tayo sa bill ng kuryente, iyak-iyak tayo sa bill ng tubig, napupunta sa private. Ang private yumayaman. Ang ating gobyerno, wala na income. Tapos ngayon, taas tayo ng taas ng taxes. Kaya nagmahalat ng mga bilihin dahil taas ng taxes. Yun yung... Tubig natin, sir, nasa ilog lang eh. Kaya nga eh. Finally po, Mr. Marami talagang dapat baguhin natin. Kaya, ito yung pagkakataon. Bigyan nyo ng pagkakataon si Manny Pacquiao na makapagserbisyo ng 6 na taon. 6 na taon lang. Ay, pinagbigyan nyo nga yung mga kawatan dyan sa gobyerno na ang daming kawatan sa gobyerno na pinagbigyan nyo na tag-ilang taon. Pagbigyan nyo naman yung may pagmamahal sa taong bayan, may pagmalasakit sa taong bayan. Pagbigyan ninyo, di ba? Makikita nyo yung comparison. Finally po, sir, one word na magdidescribe sa inyo bilang Pangulo dito po sa audience natin. Tapat. May takot sa Panginoon. Mga kasimanwa ko, mga kauturan ko di sa Bacolod, madamo gid nga salamat sa inyong pagsuporta, pagpalangga ka nako. Isa lang gid nga masigurado ko, palangga ko gid kamo tanan. Buligan nyo man ako at muna ang pangandoy ko nga buligan ko kamo tanan. Kini si Manny Pacquiao, Basta Radyo, Bumbo. Damo nga salamat sa inyong tanan. Palangga ko gid kamo tanan. Okay, there you have it. Banwa si Senadora Manny Pacquiao. Sa ato na sining one-on-one interview sa iya sa iyang pagabisita diri sa Maya Syudad sa Bacolod. Actually, ako na matiyan lang nato ni Senador Manny Pacquiao. Grabe nga wisdom na sining senador kag inang practical bala katama. So, nakadepende na sa ato na sining mga kauturan. Kaya ti Chakto giman na nagapangutang kita nga nagapangutang subong pila na nga utang 12.09 trillion pesos. Sa sulod sang isa ka bulan na balapit sa 64 billion pesos ang ginutang sa national government Banwa base sa sunod ang binula na bala or sa bulan sang subong nga bulan sang Abril igapagwa naman sang National Treasury ang or sang Bureau of Treasury ang balor naman sang inutang naton para sa bulan sang Marso. Tipila pa ka bulan ang nabilin sa termino ni President Rodrigo Duterte. For sure, ang masunod ang administrasyon na mumana ang kalalangan naman naton ang pag-utang because subong mas hindi na mo nakadako ang ginatubo sa aton ang ekonomiya. Di ko na pwede pa man lang mas maplanuhan na gina sa gusto sa gobyerno ang aton government expenditure. Kaya kung pwede man lang makatipid-tipid kita gamay, ang ining mga indigid ba importante pero sa nambal ni Senador Manny Pacquiao, ang mapaiway man lang mas maayo gid. Kay kadako sa utang naton hindi man nagida tanan na dira ang nagakadto sa mga programa kag proyekto sa gobyerno iba na diri ti kalabanan na inang may labo pa atin silang sang presidential candidate ati ko na kuya magapongko sa pwesto ni mga kurako at ngani pang prisohon ko gini tanan why na may mabilin sa gobyerno no. Why na may mabilin? May mabilin man siguro ilisip po na lang gid Banwa.
But karamo sa aton sa mga mayaraman sang impresyon ang tido medyo inang alang-alang pa sa eksperyensya si Senador Manny Pacquiao. Pero actually, kung na may istorya mo siya, bala, bisan bilog pa nga adlaw kay istoryanay kay Senador Manny Pacquiao mo. At bisan bilog pa nga istorya, bala, ni mo kaya Senador Manny Pacquiao, hindi kayo maubusan sa nga wisdom mga fighting senator. 14 minutos or 17 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. May duhang nagkakalamatay ang miyembro sa New People's Army adra sa may Southern Negros. Sila binasa may siyudad sa Himaylan kahapon na naman. Kaya nakaenkwentro naman sa mga miyembro sa 94th Infantry Battalion ang mga miyembro sa rebelde nga grupo. Amo ginaya siling yang ang kapalaran mo, ang malabutan mo bala, madangatan mo kunyara ka sa hublag. It's either mapilasan ka, mapataya ka, kaya naubusan ka sa nga dugo, hindi ka madala sa ospital, o kung namadala ka man sa ospital, walang mas malala pag ikaw ang mapatay, kung imo nga masugata ang tropa sang gobyerno. Amo ni ang isa sa mga padayon kag liwat-liwat na ini nga panawagan sa nga gobyerno, ilabi na sa mga kasoldaduhan naton na kung pwede pa naman lang magbalik na sa sabak sang gobyerno kahit yung mga ginatanyag ng mga livelihood assistance para sa mga miyembro sa nga rebelde nga grupo. At the same time, may chance agad sila may kaygayon na sila nga makapangabuhi sang normal kung wala kaya sa kabukiran na. Kaya mo naman kahapon, mayroon naman isang duha, ginapahayag leader ini mismo sang rebelde nga grupo dahil sa may Southern Negros, kagraw po na pagid sa napatay ang yaman nga live-in partner. Sa piyakalinya, detalya sini with Bombo Carla may defensor, Bombo Carla sa report. Kamin. Yes, sa Bombo so nakilala na ang duwa ka mga napatay nga mga NPA sa encounter nga naglungtad sa may barangay Buenavista kahapon sang hapon Bombo Orlin. So ini siya, kung ini sila moging kilala kay Kanday Albert Kiliano, Bombo Orlin, kag Albert Kiliano alias Carding, leader ini siya sa SPG platoon Central Negros 2 Bombo Orlin, kag ang iya sining live-in partner si Jessa Kiliano, isa ka medical officer sang FDG platoon, Committing Region Negros Cebu Bohol, Bombo Orlin. So, ang na-recover sa area, duwa ka caliber pistol sang armas, caliber 45 pistols nga armas sa Bombo Orlin, kag mayara sang bala, mga cellphones, radyo, kag mga dokumento, kag mayara sa mga personal belongings Bombo Orlin. So, ginatanaw nga wala na buligan sa mga security sinisang leader nga ni Bombo Orlin nga si alias Carding. So ginbilin ini sa area kung sa diin nagaluntad ang encounter Bombo Orlin. So estimated nga mga NPA nga na-encounter sang 94th Infantry Battalion kag 79th Infantry Battalion Bombo Orlin, bali duwa ka batalyon nino ang yadto dito nga nagakandak sang operation Bombo Orlin. So 15 na mga estimated nga na-encounter dito sa may sitio Pulihaw, Barangay Buenavista, Himamaylan, Bombo Orlin. So, related ini o connection ini sa ginapatigayon sa Bombo Orlin. Tulihaw, no? Tulihaw? Yes, sa sitio Tulihaw, Barangay Buenavista, Himamaylan, Bombo Orlin. Okay. Yes, sa Bombo Orlin. So, ini Bombo Orlin, ano ini, no? Connection ini sa ila sini nga paglibot sa mga kabukiran kapintang ini bala nga mga lugar Bombo Orlin na yara sa hot areas no o kun mga hotspot areas sang Negros Occidental. So amo ini ang ginapatigayunan sang operation no, nagalibot ang katapos sang army sa mga nabukid nga bahin sang Negros Occidental para checkeron Bombo Orlin no kag malikawan ang mga extortion nga gakatabo. So may mga reported ang area. So mo ni ang rason kung nga ginapadulungan kay gina-check yar gid ang area. So ini sila Bombo Orlin ang na-encounter sang 94th Infantry Battalion kag 79th Infantry Battalion. Sila manigali ang na-encounter sang 94th Infantry Battalion sang nagligad March 25 kag March 26 ang nahibaluan naton Bombo Orlin, March 25 and March 26
sundan ay tatlo gid ka encounter ang nagluntad kag sang March 26 amo to nga magutod man ang magutod nga sa banal ang Magutod yaman sila, no? Napatay. Yes, oo, napatay ini sila ya Bombo Arlene sang March 26. So nasundan amo ni kagapon nagluntad dito sa may area sang Barangay Buena Vista Bombo Arlene. Leader na niya sang Central Negros Bombo Arlene Negros 2 ang napatay kag ang iya sini nga live-in partner Bomborlin. So Bomborlin, pamatian nato ng pahayag gikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Kita rin sa atin, no? Pero ang elemento sa 94th Infantry Battalion kaupod ang ating 79th Infantry Battalion. Again, sa Silingo, may nabaton sila gyapon nga impormasyon sa mga pumuluyo nga ang may armado na NPA na tanaw tagara man sa lugar dito sa Binabusta. So ang aton na tropa joint force namin ang aton sa 79th Infantry Battalion and 94th invalidate information and nagluntad ang encounter mga 3:30 sa hapon. 3:30 So 3:30 sa hapon. So ang estimate nila sa encuentro nila more or less mga 15 mga 15 armado na NPA. Ang result ni ang incident, so napatay ang leader nila sa lugar Sitio Lulong, Barangay Buena Vista. Pag nabili nila ng nila, ano po ang pinaka-leader nila. Identify naman ng leader nila. Positive identified na, may naman dito sa area na pakita, pag-verify naman, so identify nila si Gilano, Kakagin. Known siya sa area, siya ang leader siyang SDG platoon sa Central Negros 2. Pagkaupod naman, daw iyan ng partner, si Jessa Filano, medical officer man sa SDG platoon, sa committing regional Negros Cebu Bohol. So, nakuha gyapon dito sa area, sa scene of the incident, duha ka caliber 45 pistol, ng mga bala, cellphones, radio, and mga subversive documents na nakuha ito ng mga personal belongings. Ang nainkwento ini pinaka-leader, no? Tapos ang iya mga kaupod, which is tanaw namon, tanaw sa atong troopers, mga security niya. Hindi na nila nabuligan, naging bayaan na nila sa area, si Cardin. Binbilin sila ng ang estimated tropa after mga nabili na sila, wala na napan siyang ila kaupod, siyang iya kaupod ng mga armado na bilang security na bilang head ka SDG platoon, ini si Kakardin. Under na sila sa Central Negros 2. Ini sila, sir. Amo man ini sila, sir, ang sa area ng Karabalan. Amo ni ang upod na gihapon sa area sa Karabalan, isa na sila nga grupo. Ini sina Karding. Ang estimate during the time sa Sitio Lulong, Barangay Buena Vista, kung din sila ng encuentro, more or less mga 15 sila kabilag. Estimate lang sa tropa. And may mga may sa akin report kahapon, na nakita pa na mga blood stains dito sa area. So, na track siya ng ating tropa, jointly ang ating 94th Infantry Battalion kag 79th Infantry Battalion. Sila ni sir ka alawig, sir, ang nagluntad niya encounter, sir? More or less mga 15 minutes na. Depende sa operation. So, ara dito, vicinity ka Sitio Kulihaw ka Barangay Buena Vista. Diri nila na-encuentro yung grupo and ang remaining direction sa Sitio Lulong. Dito nila nabilin yung kaupod nila itong duwa nabilin siyang ila grupo. Okay. So, sir, may posibilidad sa nagluntad ng encounter sa area sa Karabalan, nagnilak pa ini sila, sir?
Most probable, as a result last week ng encuentro, din portion na sa ating tropa dito sa Carabalan, and amo na yung isa ka grupo pag-split nila, more or less, estimate ka naman, maaari na ganito ang iba dito sa may barangay Binavista. Ang ining duwa ka mga nagkalanamatay, sir, na ini sila, sir, na kuha na sa pamilya. Wala pa nag-update, no, pero kasi laban-laban makuha naman isang ila pamilya, pero siguro dahil kahapon to, advice na ipanaugon para ma-officially ma-declare mo dala sa ospital, kanta-kanta isang autopsy, no? Usually ang mga ginabuhat natin procedural, and to be declared non-officially. Ay, kung sino man natin yung doktor. Wala lang ko balo ko din sila gapuyo, no? Sa record ko din gidnis. Kung din gidnis sa barangay Binavista. Pero taga barangay Binavista ni tanaw na mo ni si Juan, si Akakabding. Ongoing continuous na nga ng operation sila mo gani. Ang inyong amon nga operation siya related din yun sa aton na election. Tungkol inyong mga areas, nasiling nila, no? Ara ni sa category yellow naton. Mga presensya sa armado ng NPA. So, muna yung continuous ang operations para madula na and ara medyo magmatagay ang ating election dire. Kasi wala man sing nasamaran sa ating tropa, no? Sa result ng kontro kahapon. Aha. So, mayo gid kay hilway mga soldado, Bombo Carl. Pero so far, sa sulod sang halos isa lang gid kasi mana, no? Dapat na mga nagkalamatay dira sa may Himamaylan. Ining napatay, taga Himamaylan man ni sila? Abaling ining napatay ni Bombo Erlin, no, nga si Albert Quiliano kag si Jessa Quiliano sa ay Bombo Erlin sang katapos ang army taga barangay Buenavista man ini sila Bombo Erlin dira sa area man sang Himamaylan. Kaya nagligad at tumagutod Carabalan, lapitan na ilan ni Gawa Bombo Carl, ang Carabalan kag Buenavista. Sa information natin, Bombo Erlin, do lapitan na ilang ini, no, ang ini nga mga areas Bombo Erlin, ang Carabalan kag ang barangay Buenavista kag sa hibalaan man naton Bombo Erlin naluntaran man ini nagligad sa encounter galing kay may mga recoveries pero wala ini recovery sang mga NPA Bombo Erlin. So siguro agin balikan gid ini, no, sa katapos ang army kay para at least man Bombo Erlin ano man bala ang peaceful man bala Bombo Erlin ang maabot nga election, so nagapatigayon ini sila sang operations sa nabukid nga bahin Bombo Erlin. So sa sitio Kulihaw Bombo Erlin, no, barangay Buenavista. Kulihaw, yes. Kulihaw naglintad ang encounter Bombo Erlin. Ang Kulihaw abiya peace na yan Bombo Carl. Andrea sitio Kulihaw gali ni. Kulihaw. Yes, Kulihaw Bombo Erlin. Tinagligada to may drug paraphernalia patoy ang na-recover. Na ano na to siguro na lab test na to, no, Bombo Carl? Yes, Bombo Erlin, no. So mo na to sila follow up, no. Na ano tanato ni follow up ini kay Brigadier General Anastacio Pasaporte, pero nagligad Bombo Erlin nakuhaan to sa areas ng barangay Carabalan. Dito nakuha ang mga illegal nga droga nga mayara pa sang tutor Bombo Erlin kag sa information sa katapos ng army, posible nga mga leader ang nagagamit sinisang illegal nga droga Bombo Erlin. Amo gid kung nagagamit sila sang shabu, iba nang income nila, halin sa mga ginapangayuan man lang nila, bakal pa nila yasang shabu. Sakto gid Bombo Erlin, no. Tiamo na ang check man sang katapos ng army kay ginapangayuan nila tinagligad to siguro posibleng 100 kilos to Bombo Erlin nga bugas, posibleng nga ginpangayo ini nila sa pumuluyo man dito sa area sa barangay Carabalan. Kiti ini sila mag-celebrate ini sila yan, no, sang ila sini nga anibersaryo sang March 29 Bombo Erlin. So far sang March 29 do ka hindi man sila makapanguma, paano sila magkatubas sa dara? Amo gid gani Bombo Erlin ti panigurado, no, sa pumuluyo gid kagikan. So sang March 29 Bombo Erlin do medyo tulutawhay, no, pero before sang March 29 nagluntad mo to nga encounter din subong naman encounter Bombo Erlin ti sigurado gid nga wala na dayon ang ila sining programa sang March 29 Bombo Erlin. Okay, thank you gid Mama Carl.
Berlin na mo'y nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Madamong salamat kay Bombo Carla May Defensor. So, waduhan naman ka mga miyembro sa New People's Army ang napatay. Kadungan na sining enkwentro dira sa may barangay Karabalan na syudad sa Himamaylan. Kaya mo ginatuod ang imong madangatan na kunyara ka sa hublag. It's either mapatay ka o kung mapilasan ka or makabalik pa man ikaw sa imo yung normal nga pagapangabuhi. Amo nang bayan nagakulang mga programa sa gobyerno at least batyagkan man sa mga rebelde ang social services ng gobyerno makalabot man sa ila. Depende na nadraya sa inyo ako magasungka kamo kon magaparayon sa pagatener sa kabukiran. 34 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa Orlas 9 sa aga. Kolabos na ang aton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iba ng mga impormasyon na mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. Dirigid lamang sa matutod ang numero 1. Kanasig lang geda sa mga inadlaw no ang eleksyon nato no dali na gid lang 37 días na gidang nabilin antay sang Mayo 9 nga eleksyon. Updanay kita sa Lunes sa maman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia.